Feria sexta, infra hebdomadam duodecimam per annum. Salvete, fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangeli, secundum Mateum. In illo tempore, cum descendis et Iesus de monte, secutes un teum turbe multe, ed ecce leprosus veniens, adoraba a Deum dicens, Domine, si vis potes me mundare, et extendens manum, te digit eum dicens, volo, mundare, et confesti mundata est lepra eius. Et ait ili Iesus, vide, nemini dixeris, sed vade ostende te sacerdoti, et offer munus quod precepit Moises, In testimonium illis. Verbum Domini. En aquel tiempo, al bajar Jesús del monte, lo siguió mucha gente. En esto se le acercó un leproso, se arrodilló y le dijo: Señor, si quieres puedes limpiarme. Extendió la mano y lo tocó diciendo: Quiero, queda limpio. Y enseguida quedó limpio de la lepra. Jesús le dijo: no se lo digas a nadie, pero para que conste, ve a presentarte al sacerdote y entrega la ofrenda que mandó Moisés. Palabra del Señor Catabantos de autu apotu orus, e an autó ojloi poloi, caidu lepros proselzon y autó, legon, curie, e anceles, δύνα σάι με Καί εκτείνα στεν χέιρα, χέψα το αυτού λέγον, θέλω, καθαρίστε θεθί. Καί ευθέως, ε αυτού χελέπρα. Καί λέγει για ο Ιησούς, χώρα με δεν είπες, αλλά χου σε αυτόν δείξον το χειρέι, καί προσένεν κον το δώρον, ho prosetax en Moisés eis martyrion autois. Ho logos tu curiu. Dominus Vobiscum Benedicat Vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus Amen. Laudetur Iesus Christus